Sadaqallahul azim. Pak Haji, Ya. Sebelumnya saya mohon pamit, Pak Haji. Saya mau nyari kakak sama bapak saya, Pak Haji. Kira-kira Pak Haji ngizinin gak, Pak Haji? Kalau gua sih boleh-boleh aja. Tapi kalau emang tujuan lu mau cari kakak kandung lu dan babe lu, boleh-boleh aja. Tapi sebelum lu pamit, gue punya hadiah buat lu. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, Mus, hadiah. Tolong dijaga baik-baik. Ya. Ya. Baiklah, Pak Haji, ini hadiah saya terima, Pak Haji. Mudah-mudahan bermanfaat di perjalanan saya nanti. Amin. Ya, Pak Haji, saya mau pamit dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Burung gua semakin bagus aja ini. Waduh, kayak si Denok nih. Put, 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 put. Juragan? Baru pernah sampai lu? Iya juragan, baru pernah sampai ini kita. Gua dapat dengar-dengar katanya di kampung Bubulak lagi musim panen. Betul tuh juragan, di kampung Bubulak emang lagi musim panen. Nah, di kampung Bubulak juga banyak yang ternak hewan juragan. Emang maksud juragan kayak gimana? Maksud gua gini, Iya. orang kampung Bubulak tuh harus perlu bayar pajak sama gua. Betul tuh juragan. Nah, setuju saya juragan, setuju. Ya udah, gua tugasin buat lu bertiga buat minta bayar pajak sama kampung orang Bubulak. Oke siap, juragan. Kalau ada yang lain, gua habisin sekalian. Siap. Dan sekarang kamu berangkat ya? Berangkat. Berangkat. Juragan. Sentuh gua di rumah sendirian. Gua mau ke kampus sebelah dulu nih. Lu berdua, gua nitip rumah. Iya, Juragan mau ke kampus sebelah. Juragan baik kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, suara aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah cuaca hari ini pintar banget. Alhamdulillah. Bulan ini berkah banget. Eh, lu nggak tahu aturan sekarang? Yang juragan gua kasih tahu. Kagak tahu bang, siapa bang? Ampun bang. Gua langsung ambil. Ambil udah. Jangan bang, jangan bang. Bang, jangan bang, jangan bang. Bang. Tolong, tolong, tolong. Juragan gua pasti seneng Tenang ini juragan. Wah, biang mana wah? Nonton kali dia mah nyusul ya. Tolong, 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 tolong. Pak, kenapa, Pak? Tolong bang. Kenapa, Pak? Anak buah juragan Min sudah kelewatan bang. Astagfirullahaladzim. Sabar, Pak, sabar, Pak. Hei! Mau apa lu? Lu paranin yuk. Yuk, paranin. Hei, lu kembalin nggak tuh milik orang? Ya udah lu nggak usah dicampur. Itu bukan urusan lu. Hei, serang! Wah, Alhamdulillahirobbilalamin. Pak, yang tadi ngerampok Bapak sudah saya beresin. Terima kasih. Ambil, silakan. Ya, Milik Bapak. terima kasih. Ayo. Juragan. Yo. Ini hasil kita belum cukup juragan. Belum, masih kita banyak orang kampung kita cari bayar pajak. Kita rampas lagi. Waduh, ada anak buah juragan ini nih. Bahaya nih kalau dibuat masuk gua dah. Aduh. Ya, keluar. Juragan, ada apa nih, Gan? Lo belum bayar pajak sama gua lo. Gua dapat denger dari anak buah gua. Aduh, ampun, Gan. Panen ini lagi peceklik ini aduh. Gua gak tahu menau lo harus bayar pajak sama gua. Aduh, ampun, Gan. Mohon ini mah maaf. Buat Waduh, ampun, Gan. Aduh. Ampun, jangan dijorokin saya, Gan. Ampun. Lu ambil gabalnya sekarang. Cepat. Ayo cepat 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 cepat. Masih banyak. Aduh. Ampun, Gan. Jangan ambil jabah saya, Gan. Gua tahu menau harus bayar pajak. Aduh, kalau ini kayak nggak bayar, ambil ini, Gan. Aduh, anak punya ini makan Itu apa, urusan Gan? lo. Ayo kita berangkat. Aduh, Gan. Oh. Kenapa, Gan? Berhenti lu. Jadi selama ini lu yang bikin rese di kampung ini. Oh, lu jadi menghalangin gua. Udah lu nggak usah ikut campur. Minggir. Serang. Oke, juragan. Waduh, lu. pada kalah, pada payah lu. Coba gue ngatasin. Udah lu jangan banyak bacot. Ada cara lu. Bisa nyusahin orang doang lu. Aja lu. Hati-hati juragan. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Astagfirullahaladzim. Kayak kalung ini, gua kenal ini kalung. Mus, jadi yang selama ini lu cari, inilah adalah kakak kandung kamu. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Bang, maafin saya bang. Selama ini saya mencari abang. Ternyata abang sudah nggak benar di sini bang. Oh, jadinya lu adek gua. Iya bang, ini bang lihat bang. Kalung kita sama bang. Iya, sama. Ini yang dikasih sama bapak bang. Iya, sama. Astagfirullahaladzim bang. Wah Haji, maaf saya ilmu yang dari Wah Haji saya jalan dengan yang salah. Ya mudah-mudahan Mus nggak kayak saya. Jagalah Mus, Wah Haji. Saya nitip Mus ya Wah Haji ya. Astagfirullahaladzim bang. Bang.